Ese waribajije impamvu leta ya Kinshasa isigaye ikoresha radio y'umuryango w'abibumbye Radio Okapi mu gukwirakwiza ibinyoma ndengakamere ku mujyi wa Goma, kuki leta idasiba guhimba inkuru zishimutwa ry'urubyiruko muri uyu mujyi? Nyamara tuzi twese ko umutekano w'uyu mujyi ubucunzwe neza mu buryo bukomeye na AFC M23. Tekereza nawe leta ya Kinshasa yatsinzwe ku rugamba rw'amasasu, ahubwo isigaye ikoresha intwaro nshya ikomeye kandi y'uburyarya, intwaro yitwa gutangaza cyangwa gukwirakwiza amakuru y'ibihuha no kuyobya amarangamutima y'abaturage. Uyu munsi tugiye kwinjira mu mizi y'ikinyoma cya Kinshasa cyo kuvuga ko abasore 50 bafatiwe muri Karisimbi ngo bajyanwa mu kigo cya gisirikare cya Katindo. Turaberekana impamvu nyakuri Kinshasa iri kubeshya amahanga muri iki gihe. Muri kumwe nk'ibisanzwe na Pilot News TV mu kiganiro cyacu kibanda ku makuru akomeye cyane ya Geopolitics n'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari. Kandi subscribe niba utarabikora, kuko hano tuvuga ukuri kwambaye ubusa kudaca ku ruhande. Reka noneho tubanze twumve ibyo leta ya Kinshasa yashyize hanze ikoresheje ijwi rya Radio Okapi. Iyi akaba ari radio yahindutse igikoresho cy'icengeza amatwara cyangwa propaganda ya leta. Mu nkuru bacishije mu binyamakuru byose bishyigikiye ubutegetsi bwa Felix Tshisekedi, batangaje ko mu ijoro rya tariki ya 6 rikiri ya 7 Nyakanga habaye igikorwa cyo kugota uduce tumwe na tumwe mu mujyi wa Goma, by'umwihariko mu nkengero z'ikigo cya gisirikare cya Katindo. Iyi nkuru ikomeza ivuga ko abasore bagera kuri 50 barimo n'abana bato bafashwe n'abarwanyi ba AFC M23 bakajyanwa ku kibuga cy'ikigo cya Katindo mbere yuko bapakirwa mu makamyo manini bakerekezwa ahantu hatazwi. Ntabwo barangirije aho. Iyi nkuru ikomeza ivuga ko ngo urwego ruhagarariye urubyiruko mu gace ka Karisimbi rwasohoye itangazo risaba amashyirahamwe aharanira uburenganzira bwa muntu kugira icyo akora. Bavuga ko abaturage bo mu mihanda ya Salongo 3 na Katoyi 1 muri quartier Mabanga Noru na Kasika bafite ubwoba bwinshi kabana babo bajyanwe kwinjizwa mu gisirikare ku ngufu, ndetse banabihuza n'ibindi ngo byabaye ku itariki ya 2 Nyakanga ubwo abantu bafatwaga bareba umupira w'amaguru wa Kongo n'Ubwongereza. Aya niyo makuru Kinshasa iri gushyira hanze cyangwa iri gucuranga gihanga amanywa nijoro. Ariko se iyo wicaye ukareba iki kinyoma ukoresheje ubwenge bwa gisirikare ndetse n'imiterere ya politike muri Goma uyu munsi, usanga ari ikinamico ridafashe na gato. Reka dushyire ibintu mu buryo bwa nyabyo. Umujyi wa Goma uyu munsi urinzwe kandi ugenzurwa na AFC M23. Iyi AFC M23 ikaba yarashyizeho uburyo bwo gucunga umutekano, kugarura abaturage mwituze no kurinda abaturage n'ibyabo nyuma y'agahinda gakomeye banyuzemo ubwo uyu mujyi warukirizwe n'ingabo za FRDC n'imitwe y'amabandi ya Wazalendo. Ikibazo cya mbere cyo kwibaza kuki umutwe urinda umujyi wizeye n'abaturage wajya gukora igikorwa nk'icyo cyo kwitwikira ijoro mu gicuku kugira ngo ushimute abana b'abaturage mu kwinjiza abo bana mu gisirikare ku ngufu. Muri logique ya gisirikare, umutwe ukora ibi bintu no kuvuga agahato ko kwinjiza abaturage mu gisirikare ni umutwe uburi gutsindwa ku rugamba, wananiwe, wabuze amaboko kandi wanzwe n'abaturage. AFC M23 sikimeze. Kuva AFC M23 yafata ibice byinshi bya Nord Kivu ndetse na Sud Kivu, hagashyirwaho ubuyobozi bushya, urubyiruko rwinshi rw'abanyekongo rubona ko ari rwo maboko yonyine azazanira igihugu amahoro. Baragenda babikora cyangwa ku bushake bwabo bakiyandikisha kugira ngo barwanire igihugu cyabo cyangwa barwanire ubutaka bwabo, bagarure amahoro muri Kongo yose. AFC M23 rero ntabwo ikeneye kwitwikira ijoro i Karisimbi no muri Kasika ngo ikore umukwabo wo gushimuta abasore 50. Ibi ni ibinyoma byambaye ubusa. Ikindi kinyoma kigaragara muri iryo tangazo ni ukwitwaza ikigo cya gisirikare cya Katindo. Kuki bavuga Katindo? Kubera ko ari ikigo kinini gihanzwe amaso n'abantu bose muri Goma. Kinshasa ishaka ko mu mutwe w'umuturage wa Goma
hakumvikana mu bwoba k'ikigo cya Katindo cyahindutse ibagiro cyangwa gereza y'abana bato. Nyamara ubu ni ikigo cyateguwe na AFC M23 mu murongo wo gutunganya imiyoborere ikomeye n'inyungu z'abaturage. Niba rero AFC M23 atariyo iri gushimuta aba basore ku kireta ya Kinshasa na Radio Okapi bari gukwirakwiza aya makuru bayashyizemo imbaraga zose. Lawrence Kanyuka, umuvugizi wa M23 mu bya politiki, yamaganye ibi binyoma abyita ibihuha by'umwanda. Akaba yanacunze bwangu akareba icyo Kinshasa ivuga cyangwa uburyo Kinshasa ivuga n'iki ihishe, gukora ku marangamutima no kurangaza amahanga. Dore umukino Kinshasa iri gukinira i Goma uyu munsi. Icyambere ni ugushaka kwangisha abaturage ubuyobozi bwa AFC M23 bitewe n'ubwo Kinshasa yananiwe kuyobora cyangwa kugarura umujyi wa Goma hakoreshejwe imbunda. Ubu bahisemo gukoresha intwaro yo guteranya abaturage n'abarinzi babo. Bazi ko mu muco w'abanyekongo iyo ukoze ku mwana uba ukoze ku mutima w'umubyeyi. Gukwirakwiza ko abana 50 baburiye irengero mu buryo cyangwa bashimuswe na AFC M23 ni uburyo bwo kubiba urwango n'imyigaragambyo imbere muri Goma. Icya kabiri ni uguhisha amarorerwa FARDC na Wazalendo bari gukora mu bice leta ya Kinshasa icungira umutekano, no kuvuga igenzura. Hari imitwe ikomeye cyane yifatanyije na leta ariyo FDLR ndetse na Wazalendo. Abaturage rero bari gukorerwa ubugizi bwa nabi, kwicwa, gusahurwa no gufatwa ku ngufu mu buryo bukabije. Kanyuka yibukije amahanga ko badakwiriye kurangazwa n'izi propaganda za Kinshasa, ahubwo bagomba kwerekeza amaso ku masoko nyakuri atangaza amakuru yizewe y'iby'intambara. Leta ya Kinshasa ubwayo ngirabeshya. Icya gatatu ni uguhisha gushyirwaho kw'intasi na rezo ya Kinshasa igoma. Hari amakuru avuga ko mu gihe AFC M23 ikora ibikorwa byo gucunga umutekano w'umujyi, ifata abantu bagerageza guhungabanya umutekano, no kuvuga na abacengezi, amabandi cyangwa inasi za Kinshasa n'abarwanyi ba Wazalendo na za FDLR bihishe mu baturage. Iyo izo nkozi z'ibibi rero zifashwe kugira ngo zibazwe, ibinyamakuru bya Kinshasa bihita bihagarara hejuru bikabyita karabana b'abaturage n'abana bafite munsi y'imyaka 18 bashimuswe ngo bajyanwe mu gisirikare. Hano ariko ntimukagwe mu mutego wabo. Ikintu kibabaje kandi giteye isoni Lawrence Kanyuka yagaragaje n'uruhare rwa Radio Okapi. Radio Okapi yashinzwe ijwi ryayo ryitwa ko ari ijwi rya MONUSCO n'umuryango w'abibumbye, ijwi ritagira uruhande ribogamiraho. Ariko uyu munsi byabaye agahoma munwa ukuntu radio ikorera izina ry'amahanga yamanutse igahinduka icyuma cya propagande y'urugomo y'ubutegetsi bwa Kinshasa. Byatangaje benshi. Ntacyo rero basuzumye, ntibagerageje no kugira amakuru yandi babaza kwababaza uruhande rwa AFC M23 icunga umutekano igoma, ahubwo bafashe amatangazo y'ibinyoma yandikiye mu biro bya Minisitiri w'itangazamakuru wa Kinshasa, bayasoma ku maradiyo yabo mu gihugu cyose. Ibi ni ukurengera ndetse n'agahoma munwa, ni ukubeshya abantu, kuko kubeshya no kubiba ubwoba mu baturage b'umujyi urenga 2 miliyoni byakabaye bihanirwa n'amategeko mpuzamahanga agenga itangazamakuru. Bavandimwe inshuti bakunzi bacu, intambara irimo kubera mu burasirazuba bwa Kongo ihinduye isura. Intambara y'ibisasu yo kwigeranya na M23, ikigo cya gisirikare cya FARDC kikaba cyarafashwe cyangwa kikamburwa imijyi nka Goma. Kinshasa yo isigaye irwana intambara ya mudasobwa no gukoresha za media warfare, no kuvuga aya makuru y'ibitangazamakuru cyangwa gukoresha ibinyoma byo mu itangazamakuru. Umwanzuro udashidikanywaho, umujyi wa Goma urinzwe na AFC M23 mu mahoro, ntabwo uri kuberamo amakosa nk'aya ngaya yo kujyana abana ku ngufu mu bigo nka Katindo. Kwinjiza urubyiruko mu gisirikare ku ngufu ni igikorwa kiranga ingabo zananiwe zisigaye zikoresha Wazalendo n'amabandi.
kandi ibyo nibyo FARDC yakoraga ubwo yari kigenzura uyu mujyi ikajyana abana imasisi nk'ibitambo by'amasasu. Tugomba rero kwamagana cyane ubu buyobe buri gukorwa n'imbunda nka Radio Okapi, bakamenya gutandukanya amakuru y'ukuri n'icengeza amatwara rigamije gutanya abaturage ba Goma n'abarinzi babo. Ese wowe urabibona ute? Ese urabona ikinyoma cya leta ya Kinshasa kigamije guhindanya isura ya M23 kizashobora guhindura ukuri kuri ku butaka i Goma? Tanga igitekerezo cyawe muri comment aho hasi, ndaza gusoma buri gitekerezo cyose kandi turabiganiraho. Niba wanyuzwe n'ubu busesenguzi mu mizi, kora like, kora subscribe kandi usangize iyi video abandi ku mbuga nkoranyambaga zawe nka WhatsApp na Facebook kugira ngo kuri gutwikira ibinyoma bya Kinshasa. Murakoze cyane kubana natwe, turaza gusubira mu yindi nkuru ikomeye cyane ivuga ku kuri kwihisha inyuma ya za politiki y'akarere k'ibiyaga bigari. Amahoro n'imigisha akomeza abane namwe.